muab cov kev noj kev haus nws tham tas, txaij zeem tas thiab, mas thiaj li tham txog ib tsav txog lawv cuab tsav raws peb teb peb chaw, ib tsam tag hmo lawv cuab tsav rub me lub rooj tham cuab tshaj seb tom ntej niam txiv yug tub kiv ua cas yug lub tub kiv ua cas hlub, niam txiv fwj tub fwj kiv ua cas fwj, tsav tub tsav kiv yim ua cas tsav, nyim niam tub kiv ho fwj niam fwj txiv nce hauv toj ua cas fwj, tsav niam txiv yim mus lwm tom neej ua cas tsav. Mas ntshe ib tsam tub kiv thiab cuab tsav yuav rub me ib lub rooj tham lus txog cov cuab tshaj ne. Mas ib tsam hais tias neb tsis txhob nrug ces los txheev txog neb, mas ntshe neb los nrog lawv cuab tsav thiab tub kiv mloog cuab tshaj ces mloog lus, ces seb muaj rau qhov twg khuab siab mas neb yuav raug tham. Los rau nplooj xyab nplooj ntawv, rau peb teb chaws, rau teb chaws, peb teb chaws ne tuaj ib ntshuav, yog dai ib ntshuav xwb, tuaj ib ntshuav yog txov ib ntshuav xwb, peb tsis muaj ces yuav muaj dai. Peb tsuas yog tuaj ib ntshuav txov ib ntshuav, ib teg zuaj zog nrog cuab tsav li rau pem xwb ntag. Tsis muaj ces yuav tuaj ib ntshuav ces yuav dai ib ntshuav, tuaj ib ntshuav ces yuav txheeb ib ntshuav. Muaj ob peb ntshuav dai pem thiab tiam sis yog tub kiv li xwb. Hais rau neb, neb tuaj neb muaj txaus txiv qeej txaus txiv xyu, ua li ib tsam ntxiv tas lub me sij ceeb los nplooj xyab nplooj ntawv, neb hlais neb ib ncev los seb ho yuav nrog cuab tsav thiab kwv tij phooj ywg ua ib ncev. Peb teb peb chaw mas hais rau neb, txog sij ceeb hlais nplooj xyab nplooj ntawv ne, kwv tij phooj ywg kev neej kev tsav twb yog nrog cuab tsav ib ncev qeej, yog ib teg vom nroj xwb. Mas seb sib vam neb ces neb yeej hlais neb ib ncev los neb ho yuav nrog cuab tsav li ib ncev. Hais tias neb nrog cuab tsav ib ncev, mas hais rau neb ib tsam peb teb chaws tsis maj mam ib tug ob tug txheev kag, tsis maj mam ib tswm ob tswm txheev. Rau peb teb peb chaws yog ib suab nquas xwb. Hais tias leej twg xav los nrog lawv tub kiv thiab cuab tsav xyom niam xyom txiv los tseem yuav los, hais tias tsis los, peb nquas ib lwm dhau plaws mas ntshe ze kiag taws rau lawm los tsis tu siab. Hais tias peb nquas tsuas yog nquas hauv lub ntees nws xwb, tias hla chij thob lawm, nws mus cua zos hla chij thob nws tsis hno lawm, nws los hais tias ib me ntsis dua toj los nws tsis tu siab na los. Hais rau neb li ntag, seb neb ho yeem hlais neb ib ncev los yuav nrog cuab tsav ib ncev. Los kig txog thaum twg twb yog yeem nrog cuab tsav ib ncev qeej ib sab. Thiaj muab cov nplooj xyab nplooj ntawv nws tham tas thiab, thiaj tham txog cov, thiab coj haus thiab rau ces tuaj, nws thiaj hais ua li nplooj xyab nplooj ntawv yeej tham cib kus li, ua li mas ho txog rau cov ua li muaj ib txoj xov tuaj nrog xeeb niam xeeb txiv, txoj me xov yog ib tug nyuj, uas nyuj tuaj, nyuj muaj plig rov qab tsis muaj. Nws mas ob tug thiaj tias nyuj tuaj ne, nyuj yeej muaj plig rov qab. Nws thiaj tias nyuj muaj plig rov qab, mas sib vam neb me tus tub kiv ces neb muab neb me nyuj plig lauj. Nws mas ob tug tub kis hais tias, Txawm, mas ob txawm tias, Ua li hais rau neb ob me tus kav xwm, nyuj tuaj nyuj yeej muaj plig rov qab, tiam sis ib tsam qas sib tseeb lawv tub kis, lawv muab lawv li thaum twg mas neb los tham wb ces peb mam muab thaum twg lauj. Hais tias nim ne, wb muab nim ne los twb yog, tiam sis neb tsam ib tsam ho txog lub cuab tsav thiab tub kis lub me cuab tshaj ces neb ho tsis muaj lub me qe los tham cuab tshaj, mas ntshe ib tsam ces txog lawv muab thaum twg mas peb mam muab thaum twg lauj. Mas thaum mas tag kis lawv muab thaum twg thiaj muab thaum twg. Mas yus thiaj tham txog qhov hais ua li ho neb tus nyuj, ib txoj xov tag nrho xeeb niam xeeb txiv yog ib tug nyuj ua li kaj ntug, nej ho yuav yuav kev dab kev qhuas, nej ho yuav yuav hau nqaij rov qab mus ua dab kev dab kev qhuas tsis yuav. Nws mas tus thiaj, yog yus tsis yuav hau nqaij los ua kev dab kev qhuas mas yus hais lawv txooj Hmoob ne, lawv yeej hais tsis muaj. Pom xeeb tuaj txawm tsis khuv xim, khuv xim txawm tsis tuaj. Niag dej twb kwm mas me dej yeej yuav raug kwm, yeej hais meej pem tsis muaj ntag. Yus cuab Hmoob tsis yoov txawm hais tsis muaj ntag. Tsis yog nyob luag tej ces yuav txeeb mus ces yuav mus ua ib ntig lauj. Yeej hais tsis muaj txawm tsis muaj ntag. Noj los twb tsis rog, hais tias tsis tau noj los twb tsis yuag no. Pom xeeb tuaj txawm tsis khuv xim no. Tso lus rau neb ces kaj ntug tso cai phuv rau lawv ua lawm no. Mas rau lawv tshwj kab lawv ua lawm no. Mas txawm tias ua li ces tau neb lus os. Mas yus thiaj li tias nws peb haus lawm, haus kaug tag nrho thiaj rau ces tuaj. Yus thiaj tias ua li mas sib vam neb ces, nws tias me nyuj kiv peb twb muab tham ci kus li tas neb twb txiaj zeem tas thiab no. Mas hais rau neb, nyuj tuaj, nyuj yeej muaj zam, yeej ua zam nyuj thiaj tuaj, yeej muaj hlua nyuj thiaj tuaj. Mas sim ib vam neb ces, ces peb mus muab nws nyuj zam thiab nyuj hlua hloov. Mas sim ib vam neb ces neb pab wb hloov. Mas ob tug thiaj tias txog neb tsev yog neb tus, wb ne tsuas yog ntsia neb xwb lauj, neb hlub tsis hloov neb tso cai neb lauj, tso lus phua rau neb lauj. Mas yog yus thiaj ob tug thiaj tias tim tsim neb ces ntxuav neb xwb yam peb ho tau neb lus. Nws thiaj cev kiag npluaj ntaub rau tus Fwm Kaj Txoos thiab txoj hlua tus Fwm Kaj Txoos, thiaj tias mus hloov, coj Fwm Kis ces neb mus hloov, ces wb ho nyob ne. Mus hloov mas yog tus Fwm Kis xub khi pluaj ntaub, daws lawv pluaj tas, thiaj khi yus pluaj rau, khi pluaj tom qab mas khi kem tau peb nti rau saud. Yus thiaj mus muab yus txoj hlua khi rau tas mas thiaj li daws lawv txoj los. Daws lawv txoj los mas thiaj muab ce rau yus mas yus thiaj muab kau, thiaj muab tso saum rooj, txhob maj tso choo thiab, kau tso saum rooj xwb. Mas kau mas yus txhob ntsig, cia li kau xwb. Kau tas. Mas yus thiaj li mus hloov los mas yus thiaj li pluaj ntaub kag yus tso ntawm rooj xwb. Tas mas yus thiaj los coj haus, coj haus tas yus thiaj rau ces tuaj. Yus thiaj li tias ua li, hloov li seb nws xyuas seb yog tsis yog, nws thiaj tias yog xwb ntag lauj. Mas yus thiaj tias ua li txoj me zav twb hloov los lawm, mas sib vam ces yog pab, neb pab xaus txoj me zav seb yuav xaus txoj me zav rau qhov twg. Thiaj tias tuaj txog neb tsev yog neb tus neb xaus rau qhov twg twb puas zoo xwb, puas yog xwb, sib vam neb na. Yus thiaj tias li tim tswm neb ces ntxuav neb xwb yam. Neb mas yus thiaj coj mus khi rau kom lawv qaub ntshua ntawd los mas yus thiaj khi rau toom saum toj. Khi rau tas los yus thiaj los yus thiaj tias li peb teb peb chaw mas xyom mas yeej xaus li xwb. Mas li seb yog tsis yog, ob tug thiaj tias yog li xwb ntag. Thiaj yog li xwb mas peb haus los, haus khaus tag nrho yus thiaj rau ces tuaj. Mas yus thiaj li hais tias ua li nyuj tuaj, nyuj yeej muaj hluas rov qab, sib vam neb cia. Yus thiaj khaws nkaus txoj hlua rau ob tug thiaj hais, nyuj tuaj nyuj yeej muaj hluas rov qab, sib vam neb cia neb ceev neb me nyuj hluas. Ob tug kiag thiaj tias nyuj hluas ne, nyuj tuaj nyuj yeej muaj hluas rov qab tiag, tiam sis niag dej twb kwm lauj, me dej yeej raug kwm, sib vam neb cia neb ceev neb lauj. Yus thiaj tias li se thiaj tias li se tim tswm neb ces ntxhua neb xwb yam peb. Mas yus thiaj li rov qab muab txoj hlua tso hauv lub choo, tso lub choo mus thiaj coj haus, coj haus tas yus thiaj rau ces tuaj. Mas yus thiaj tham txog kev li kev cai, thaum mas tas theem hlua, nws twb tso txoj hlua rau lub choo mas thaum mas tas theem na, thiaj li tham txog cov kev li kev cai faib su kaj ntug seb yuav li cas. Mas nws kom nws tham, mas nws tsis tham, nws tias yuav kom yus tham, mas yus txawm tham ib lwm seb yog fum nws tsis fum, hais tias tsis fum nws, mas yus txawm tau nrog nws tham dua. Yeej yus teb yus chaw mas yeej yog ua li xwb na, yus kom ua mas yus tsis pom qab ua lawm. Mas yus thiaj, yus kom nws tham, mas nws tias nws tsis yeem tham, yuav kom yus tham. Mas yus thiaj hais, hais kom neb tham, neb tsis tham mas wb tham ib lwm seb fum neb tsis fum. Ces peb teb peb chaw tub kiv kom nraud tseem kig kom nraud tuaj faib su, tseem kaj txoos hauv tsev ib tug yog peb ntoo pam feeb, fwm kiv faib su rau fwm kaj txoos twb yog ib tug tsom nruab nrab txiag ib sab peb ntoo pam. Neb muaj txiv qeej tuaj, peb muaj txiv qeej hauv tsev tos ib tug twb yog yog peb ntoo pam. Nej muaj nej ob tug txiv puag xeeb, nej yuav nej ib sab peb ntoo yog kheej, mas txiv xyuas peb txiv puag xeeb ne, ib tsam hais tias xawb tau li cas los tsuas yog tim tswm lub txiv puag xeeb xwb. Los rau ob me tus saib nyuj ne, ib tug yog peb ntoo pam, mas seb ob tug kev neej kev tsav ob ceg tom qab ne, faib su ob tug kev neej kev tsav, ib tug yog ib ceg, mas tseg ntxab nej khaub ruab rau cheb nej, mas tseem tseg ib ceg rau lawv hauv tsev tias hnub qab lawv yog nej txiaj tshav txiaj ntsim los rau peb plaub tug tham lus ne, kaj ntug hais tias kev cai neb ntsia neb ntsoov, sawv daws puas ua kam, yog tias lam tsis txaus, tsis kam mas peb plaub tug peb lam tias ib tug ib ntoo xwb los tsuas wb ua kom tim tswm neb kom ntsia tsuas kom mus tau los tau. kuv ib yam cov ib tug peb ntoo no mas nyob nws saib neb txiaj zeem tsis txiaj zeem, hais tias neb tsis txiaj zeem mus cov ke ces neb ntsia neb ntsoov yeej tsis txaus na. Peb teb peb chaw mas yeej ua li xwb, mus saib neb thooj tsis thooj yim. Nws mas ob tug tias thooj yim xwb los tsuas neb kaj neb ua neb txaus li xwb ntag. Nws txawm tias neb txiaj zeem li xwb los mas peb haus los. Haus kaug nws tag nrho ces thaum ces txawm tas hauj lwm, txawm txog yus rau ces tuaj ces yus txawm tham cov muab me kiag li kev cai tham tas, kaj ntug nyias nco nyias lus, tsuav hais tias roj nyob roj neeg nyob neeg xwb ntag, nyias nco nyias hmoo no peb tham li cas yog li cas, kaj ntug tsis muaj tshiab lawm. Lawv tias tseeb tam sim tseeb, tsuas tam sim tsuas, nws tsuas rau qhov twg khuab siab, neb txawm tham hais tias tsis muaj khuab siab ne, mas peb txawm txeev li xwb ntag, kaj ntug tsis muaj tshiab lawm, yog cov qub lus xwb ntag. Cua tam sim cua, tseeb tam sim tseeb, nws mas ob tug tias yog li xwb ntag. Nws thiaj coj haus tag nrho mus, nws thiaj rau ces tuaj, nws thiaj hais tej me tub me nyuam, sib vam neb ces neb txheev neb cov me tub me nyuam los, txheev neb cov me tub me nyuam los ntxiv leeg me kaum cai ces txheev hu neb cov me tub me nyuam ces peb los mus pom sib cim nrog cim kev neej kev tsav li txiaj tsag txiaj ntsim ces yuav coj cov me tub me nyuam mus nrhiav qhov chaw qhuav nyob hauv tsev ces yuav mus ntiav neej, yuav mus ntiav dab ntiav qhuas ces yuav mus ntiav neej ntiav tsav lawm hauv tsev. Nws thiaj hu los, nws thiaj cev caw rau ntxiv me tub me nyuam tag nrho los, nws thiaj li kom Ntsuag Kws, Ntsuag Kws nws thiaj coj los pom sib cim, yog pom sib cim tas thiab los, mas yus thiaj li coj los laig dab, laig dab tas thiab los mas yus thiaj li coj los nrhiav chaw nyob tas, tuaj rau sib vam nws rov qab tuaj nrog yus kaw nyuj tas mas tau tas los. Tau tas theem hauj lwm ntawd mas txawm tshuav txog sa tsiaj tsiaj tej, xa tsiaj tsiaj los mas los tuam rau ntawg tsiaj tej kom nws tus tseem tswg nws los tsa nws xo, laug tsiaj los txawm kom tus tseem tswg tsa xo nws, nws tus txiv qeej tsho nws nce qeej. No thaum yuav los tseeb kum lawv tsho qeej mas mus xyuas yuav lawv tua yus tus tsiaj lawm, tua nws tus tsiaj mas thiaj kaj los koom nws tsho. Muab kev cai, muab ua npliaj siab, muab qhov npliaj siab kom txib tsib tom lawv hauv tsev nrhiav foob pob, nrhiav ntim, nrhiav ntaub tej los yus muab npliaj siab ua tas thiab los mas yus thiaj li los ua cov, yus muab theem npliaj siab ua tas thiab mas yus thiaj los cob kev cai, cob kev cai tas thiab los mas thiaj coj lawv mus noj mom, coj mus noj mom los thiab los mas txawm tas theem hauj lwm ntawd lawm. Tham txog nej xav.